Nangna aibu kayam nungsibiba, aigidamagta kayam khanbiba. Ay yamna harawi, ay yamna nungai. Adubu pumnamasing adudi Twsinnaba namthak ngakta oiramle. Ay yamna peli. Masidagi hena penba ay karisto leitri. Ay bu nungsiba sabirambagi ay bu kadayda soikigadagi kenduna. Ay bu senabirambagi ay yamna harawi. Masidagi hena penba ay leitri. Ay yamna peli. Ay yamna peli.